Bandaro Channel. Ah, tu. Ah, beko awak di sinan tu, ah, yo ambiak di Dian. Dian tukang motor sonta. Bang Noni baru muncul, ha, nyo dia, hitam. Pemandangan di sore hari. Di kawasan. Di kawasan Kurau Pagang. Di tapi Banda Kali. Tapi Banda Kali. Banda Batang Maransi, kan? Ah, ya, Banda Batang. Banda, Sungai Batang Maransi. Sungai Batang Maransi, ya. Tembus ke Balai Kota. Kalau tembus jalan, tibo ka Kapuak nah. Ya, tibo ka kota. Ka jalan raya kan? Iya. Ya, bypass bana. Ah, sabalah ko lah tembus lah. Ado lai. Ah, masih saparo kek ko lah. Sekitar di sana selesai kan. Biaso saparo-saparo. Ya, kan Pemko kan mah ado pitih, Jan. Ini dananya, ini di katuang-katuang. Ini ado katuang. Yang namanya kegiatan, Pak, lai. Ndak ado dari mana balanjo, nah. Nah, tu lah. Mantap. Ndak dalang, ndak balayo. Gadang lah balayo. Oh, tanjang kaduo naik, naik cik. Cik lah. Kan ambiak konten dia lah. Dia baguncang apa ni kan? Capek tu kan. Kasihan dari video. Capek ah. Capek tu lah. Cik, oke, oke lah. Apa yang baru ni tu lah. Apa yang galak-galak? Kau ndak abak bageser lah. Saya nampak lah ndak abak berarti ya. Ah, tu ndak abak tu. Ah, dia ajar lah baru ni, dia muncul baru ni, dia nggak betul. Alang sekuat. Apa yang galak-galak ya? Ah. Mantap. Ah, tunggu Yan. Lagi merah po, merah kang. Ah. Ni, Mak Itam mambawa ketua. Jan masuak lo tangah aia. Urang baranak bini. Ha. Ha, gitu dari buta-buta karajo. Jalan lah, ha, gaya lah. Jalan lah. Di kawasan Batang Maransi. Maransi lah. Aliran ka tembus ka Balai Kota. Ini terlantar pembangunan belum selesai. Ha, itu sampai sini hasil masyarakat. Mudah-mudahan aliran sungai ini boleh cepat selesai menjelang 2022. Terima kasih. Amin. Tu, tolong bandar ko diselesaikan cepat. Agak tasakik jalan. Jadi, kalau urang pakai iko, iyo ado pitih manghasilkan. Kawan-kawan nan dalang tu, kawan nan dalang tu, gitu kan. Itu indak tu ya. Saketek lah, Yan. Paso, abih, kue tek lah, sero lah tu. Lagi lah dulu minyak urut nah. Alun tibo lah, ya? Alun. Ha. Ko cik minyak urut ko tu galak-galak ko je. Galak-galak, ah. Pandai lah. Galak-galak. Galak-galak ko pakai yo. Di jalan mana tu mungkin kan? Ha. Tapi kecek aja terlalu apo taruih nak. Ndak, ndak Ucok pakai dah. Ndak serius, soalnyo bekerja sendiri, Ucok. Hah? Ado efek samping itu, Bang? Ndak, nyo bekerja sendiri, nyo bisa jadi. Menjauh. Ndak, iyo. Gilo, Bang. Namo pakai itu dah, ada, Bang. Namo sini ya lintah dulu. Lintah, ya. Tu ya tu. Ini lintah. Ini lintah kan? Iya. Tu cek gua. Ndak ado, ado pakai dah. Kalau berkeluarga pakai itu aja. Kalau kini pakai itu. Campak ko. Ah, kalau kini persiapan lah. Wah. Tapi kalau yang sabananyo memang manjadi, tapi kalau yang ndak apo, ndak jadi tu. Ndak rancak tu. Ndak lintah, lengket tan. Siapa? Lama lah. Patuiklah langgar rumah Ucok. Halo. Wah, di tepi banda ko syuting, ambil filem. Ah? Ndak tahu deh dah.